Philippines, lubos na naibabahagi ang mabuting balita ni Jesu-Cristo sa mga Pilipino sa ating bayan at maging sa mga nasa ibang bansa tungo sa Far East Broadcasting Company Philippines. Sa Mega Manila, makakapakinig sa 702 DZAS AM, Agapay ng Sambayanan, at 98.7 DZFE FM, The Master's Touch. Sa Santiago City, Isabela, sa 1143 DZMR AM, Missions Radio. Legazpi City, Albay, Care 104.3 Diway FM. Sa Quezon, Palawan, 106.3 DZRK FM, Radyo Kapit Bisig. Sa Tacloban City, 97.5 DYFE FM, unang tugon ng pamayanan. Bacolod City, 1233 DYVS AM, the sweet voice of salvation. Up 987 DYFR FM, life-changing. Sa Cagayan de Oro City, 103.3 The New J DXJL FM, your positive choice. Zamboanga City, 1116 DXAS AM, your community radio. Cotabato City, 106.9 DXGR FM, Radyo Gandingan. Sa Koronadal City, 1062 DXKI AM, your friendly voice. Davao City, 1197 DXFE AM, The Good News Radio. Makakapakinig din sa mga online streams at sa mga mobile apps. FEBC Philippines. Hanggang marinig ng lahat. 1116 DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kaagapay, kaibigan, kabarangay. Ito ang radyo mo. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. Kayo ay nakikinig sa 1116 DXAS, your community radio, kasapi sa Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ahap adlaw, makamemon. Buenos días a todos. Maayong adlaw sa tanan. Magandang araw sa lahat. At mapia mapita, kabarangay. Sung kamu, lanjal kamu, manga tuwan, manga dayang, manga kabarangay ku, maas taymanghud. Sama-sama kita ha radyu sin kawman. In pagkasimaun, bang ta paawnun in paghatihi. Katan susa, gumaan, bang awn pagtulung-tabang. Minsan da kuman kabtangan, uyum iban kalangan, hipasaplag pa katan, katan bangsa. Aku Yuto Mubin, ini in program ta Radyu sin Kawman, lisag 10 iban tunga' pa lisag 12, Isnin pa Jumaat, dii ha 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes Radyo Komunidad. Magtulung-tabang, magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Islam atawa kan Christian, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. magdasal. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Bajau Tausug Yakan. Sama sali' da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday-pandikal. Magkaptangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang kukuyagin katan. Misan ginisan bangsa bang taat. Kiyadaman hangkalanggum. Misan ginisan bangsa bang taayun. Kiyadaman hangkalanggum. Misan ginisan bangsa bang taayun. Kiyadaman hangkalanggum. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Time check, waktu ta, manga tuwan, manga dayang, lisag 10 na iban 38 minit, hamay na ini 10:38 in the morning. Buenos dias, Ciudad de Zamboanga. Assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marayaw malingkat adlaw, ahap subu. Yan, kamusta isab manga tuwan, manga dayang? Yan isab in program ta Radyo Sin Kawman, dii ha 1116 DXAS, your community radio. No, marayaw malingkat adlaw, mahinaat isab pa katan-katan, sa suku amu laung ta, nagdurungug, no, nakamonitor isab ha program ini bihaun ha adlaw ini, ha manga waktu ini isab. Kamusta kamu manga tuwan, manga dayang? Yaun, unu in biya' manga update, no? Unu in biya' manga balita ta duun, malingkat isab in weather dii ha Sambuwangan, no? Ha Zamboanga City. Amu sadja isab pag-ubus sin pila adlaw, maandum, mahaggut, no? Medyo isab mapasu' na isab in hula', no? In weather bihaun. So, amu miyan isab in advice natu' taniyu, ini amun in magdatuud, no? Baun lutu' tubig kasi importante, no? Subay kita hydrated, no? Kahapun nga laung sin iban namu', ini naglawag siya, no? Ini nanabu' siya kahapun, ini sobra kunu' in pasu' awn siya, mabaya' siya yaun amun punungun, no, kahapun. Kasi taga umul na din, no, amun laung ta ini, awn kasi manga tau, no, misan laung ta, misan in biyaksa, no, ini siguru pa manga nagdurungug, yaun, automobile, biya' diin na kami ini. Ha, yari kami ha Paratan Suka. Oo, yaun, sa' di' namu' datuud isab amun laung ta ini, kiyakanaman sa' laung ta tahanan. Di ba? Oo, ini realidad yan, ha? Reality, no? Hangkan na nga, laung nga sin iban ku kahapun, laung niya, di' laung niya kaya, utubin. Sobra in pasu', no? Grabe el calor ayer, no? Oo, kasi mabaya' kunu' siya, sung siya manga punungun, ha paglawagan niya sin kahawa. Oo, so piyatabu' siya kahapun, ha. Hangkan na, no, ini, makabilib isab, oo, yaun in tuyu', no, iban magsukul tuud isab para ha manga ini nagdurungug katu'taniyu, no, sobra yaun in amun bilib namu', no, kaniyu kasi nga, ya, ini, bukun langug, no, iban bukun yan, ini basta-basta, no, in amun mag-usaha kita ha Paratan Suka. Oo, hangkan na nga, no, awn isab time, di ba, in kaibanan katu'taniyu duun na ini, ayaw lang isab kita, ha, ayaw lang kita isab magpara ha pasu', no, kasi minsan, awn ba time, no, awn waktu, ha pasal sin amun na sobra in pasu' sin hula', yaun, makuan kita, no, in bang maapektuhan, oo, sampay in kuan ta, no, sampay in baran ta, maapektuhan din sin sobra pasu'. Oo, hangkan na, ini pangayuun ta isab na yaun magdatuud tubig, no? Ayaw magpasobra. Yaun laung ta para isab amun safe kita. Okay, no? Siyempre, didtu da isab pa manga kabarangay ta, no? Pa manga kabagayan ta duun din ha manga kuan na. Ini ha, yan, ha manga nagdurungug isab katu'taniyu manga biyaybayan, no? Kamusta? Salam isab, good morning. Ha manga kabarangay ta isab duun ha Sulu, ayan, no? Kamusta isab, ha? Ini, kamusta kamu duun ha Jolo, ha, ini, Siasi, Pandami, ha manga ini katan-katan isab sa suku amun mag-abut, magdatung isab mawn in amun radio station ta. Kamusta kamu isab, ha? Siyempre, duun din isab ha Basilan, ha, yaun amun Isabela, Lamitan, Maluso, no, pa katan-katan isab amun laung ta nagdurungug duun. Alright, siyempre, manga tuwan, manga dayang, awn kita isab text line, no? Siya na kita text line. Ini, pwede kamu mag-text, magpara isab sin manga text messages niyu. I-text niyu sadja in RSK space ngan iban sin location niyu, iban sin amun message niyu, ampa niyu i-send pa 0916 296 6625. Okay, no? 0916 296 6625, atawa pwede din isab ha Facebook account, no, sin DXAS, awn kita Facebook page, no, in Facebook page entitled, no, 1116 DXAS, Your Community Radio. Alright, siyempre, time check, 9:43 minute, ha mayan natin, 10:43 in the morning, manga kabarangay, no? Oo, solve, iban na, amu laung ta, kaya tamu in usaha laung pa nga nila, no? In mag-usaha laung niyu tubin, bukun man isab adlaw-adlaw, sibu'-sibu' siya. Oo, amu sadja, no, hambuuk ha manga pagsarang-sukulan ta isab, awn ganansya. Awn da isab magkausaha, no? Hangkan na nga bagay, kaya tamu isab, no, kabarangay, ini pa katu'taniyu nag-uusaha, naghihinang, yaun, hambuuk tuud ha manga effective, no? Atawa malingkat tuud ini hinangun, amun daran-daran ta tumtumun in kahapun. No, kaya tamu, yaun, in pagtumtum ta sin kahapun, bukun siya para laung niya amun manglammahan kita atawa para magsusa. Kaya tamu, ha kahapun yadtu, di ba? Ha kahapun, amu yadtu in mahinang mu laung niya, no, panumtuman. Bang unu in, atawa amu yadtu in mahinang mu laung niya guide, no, na suntuan para ini amun, unu in hinangun mu next time, no? Unu in subay malingkat hi-improve. Ha, unu in subay baguhun, no? Unu in subay pindahun atawa gantian ta. Kaya tamu isab bagay, awn time kasi, awn waktu, ini ha usaha ta, minsan atawa awn time, kita mismo in nagdirihil atawa in nagdara sin problema. Mayta' yaun pasal sin ini adlaw-adlaw, di ba? Adlaw-adlaw, siguru pa manga nagdurungug sa bukun man isab katan, no? Hindi man todo, pero todo dia, di ba? Di' isab sayang kita, no? Di' isab kita yan amun laung niya mikit, no? Hindi naman tayo didikit or mananatili na lamang diyan sa kung saan tayo, no? Or ano yung ating pinagkakaabalahan or pinagkakakitaan, no? Awn di kita tatrabaha. Tiyanibeses kasi, yaun, tabuska lang tamin kita siyempre manera, no? Naglalawag da isab kita sin solusyon, bang amun hawnu kita isab manjari makalawag atawa makawak isab malaggu' in kontrada. Di ba? Usaha. Oo. Amu lang isab, no? Okay, awn time, makalawag kita, no? Awn waktu makawak kita. Ini, in problema lang isab, amun in pag-usal, iban amu laung niya, akal pakilaya kita man-handle, kunel, misan pa yan laung niya, hibutang mu na, no, ini, upat kayman, no, 450 atawa 500, 500 in magkausaha mu hangka adlaw. Sa' bang amun biya' diin in paggastu mu, ini, in pangasubu lang, no, ha manga giyagastu ta, kaingatan mu ba bang unu-unu yadtu? Oo, simple lang, no? Simpleng tanung lang din yun. Bang mu kaingatan ini unu in manga giyagastuhan mu, ubus kulang da, na subay tuud awn hinangun, iban subay tuud pakusugun in, ha? Oo, pakusugun pa in panginduwaa, ha? Kasi, oo, ini kagunahan tuud yadtu, no? Kailangan talaga. Realidad, ha? Oo, ini amun bunnal-bunnal in pagbibicharahan ta, no? Kasi mayta', bang yaun, sawpama, ha usaha, ubus ha paggastu mu, kaingatan mu, bang unu-unu in pagkakagastuhan, ubus kulang pa rin, na subay tuud kita, no? Subay pakusugun in iman, iban amun laung ta ganapan pa in tuyu', iban amun laung ta panginduwaahan tuud, no? Kasi minsan, pero laung niya, kaingatan mu, no, amun, minsan nagkakaroon tayo ng kuwan, no? Amun nagiging klaro. Kapag alam mo ano yung mga ginastos mo, no? Or saan ka, ano yung mga ginagastusan mo. Awn time, awn waktu, ini kakitaan mu, atawa kakitaan ta, na oo tuwi', awn tuwi' manga giyagastu ta, na bukun siya. Oo, bukun da man, bukun da tuwi' isab siya biya' yadtu ka, amu laung niya, importante. Atawa bukun isab tuwi' siya biya' yadtu amun in pagguna ta kaniya, no? Hindi naman pala siya kailangan. Ini amun makaiyan kita sa magkasayang, no? Awn time magka amun laung niya, oo, magkagastus ta sadja, ha bukun da isab tuwi' tuud kagunahan ta. No, hindi naman pala kailangan talaga. Ubus amun pagkakagastuhan ta, so sayang lang. Bang unu-unu yadtu bagay, no? Yaun, kita-kitaan niyu, no? Sulay niyu in kuwan. Bista-bistahun, listahun, in amun kuwan ta, in manga gastu ta. Okay, no? So, alright, siyempre sa manga tuwan, manga dayang, no? Shout out, good morning, buenas, o di katutan sa Zamboanga City, aquí en la ciudad de Zamboanga, o, ¿qué tal? Di atu manga kabarangay, no? O, siyempre, no, limpieza. O, hati niya, waktu na isab, no? Time na isab sin amun paglalanu', no? Oo, maglanu' kita isab sin manga amun pila adlaw na kuwan ta. Ha, yaun, siyempre, manga panyap, ha, nagkabasa', no? In manga tamungun, no? Siguru na siyud sin tubig, no? In manga kabayan ta atawa in manga kapanyapan ta. Di ba? Amun time na isab para maglanu', iban waktu na isab para in amun laung niya hi-strategize. Kaingatan mu isab bagay yaun, bunnal niya, no, amun hibutang ta na, no? Kasi amu yan nga in issue biya' yaun, amu laung niya sana. Bang sana isab, no? Bang sadja isab yaun amun iyusal tuud marayaw, in amun laung niya budget. Sin amun, sin hula', no? Sin manga amun limilingkud na parinta. Actually, laung niya, awn yan, awn tuud isab solusyon. Hangkan na isab, no, kita' mu, yari ha, pa manga katutan nagdurungug, no, labi na isab pa manga leader, no, pa manga amun, yan laung ta namamarinta, no, yaun, mahunit, no, di' ta amun, di ba? Di' kita isab amun magpasabunnal, no? Kita' ta, no? Kita' ta isab, bukun kita awam, no? Hindi dahil na hindi tayo na-update, no? Hindi tayo nakasagap ng balita. O, awn, kita' ta. Ha, kita' ta isab bang unu in damage, oo, atawa unu isab in parasahan sin manga, ha, amun laung niya kaibanan isab, no, manga iban ta. Oo, labi na isab, ha, in manga sasambat pa ha Tagalog, kababayan natu' taniyu. Di ba? Amun, yari, simple sadja isab pangasubu, di ba? Ini kaya ta ba yadtu, katahanan ta, na yaun, bukun man isab hangka adlaw magtuy. Ini in kabayaan namu', no, atawa in kabayaan ta isab hambuuk adlaw, ma-solve magtuy katan. No, parang hindi man ta mengkel kuwan, no, hindi man din siya talagang realistic isab tuud. Ha, bang amun laung mu hangka adlaw, ma-solve magtuy katan. Biya' mahunit pa isab yadtu. Bukun, di' pa isab biya' yadtu tuud, no? Sa' in katu' sadja yaun, amun awn sana, no? Awn sana manjari ta hinangun para isab amun maniyu'-tiyu', di ba? Amun ma-solve in amun situation. Oo. Ya, in katu' sadja sa di kabarangay, no? Amun in realistic, di ba? In reality, no? Kaingatan mu kasi ba, tiyu'-tiyu'. Kaingatan mu, atawa kaingatan ta, no? Yaun, awn hambuuk adlaw. Malaggu', no? Sobra, yaun, nakabus siya sin ha bagay niya. Oo. O, hawpun ta, nakautang siya ha bagay niya. Sin time yadtu, makusug pa in usaha niya, no? 100,000. 100,000, no? Ya pwede lipresta na disiyu uban. Kay akel that time, okay pa, no? Mapuwersa pa. Amu laung niya, makusug pa in usaha niya. So, kumpiyansa siya. Pag'ubus, bigla, di ba, ini bunnal ini nag-happen, ha, sin amun manga time sin manga pandemic yadtu, di ba, mataud katu', no, amun naig atawa kiyalawaan hinang, no, pasal sin amun laung ta nagtambul, nag-temporary, amun laung niya, himali muna in amun piyaghihinangan. Oo, so, di ba, biya' diin na lang, no? Mag-unu na, mag-unu kita. Ha? So, bukun yadtu, di ba? Bukun yadtu langug atawa basta-basta, no? Yaun na dai-dai lang kita magtuy maka-recover, no? Labi na bang isab amun way kita nakapagsakap sin dumatung yadtu, no? Dumatung in amun situation yadtu, di ba? So, ini nakabus siya ha bagay niya, 100,000. So, bihaun ini, kumpiyansa siya, no? Kabayaran niya, nabigla. Bigla, kiyalawaan siya, niig siya ha paghinangan niya. Di ba? So, ini mahunit. No, kiyahunitan siya magtuy, yaun amun regular na nagbabayad siya bulan-bulan, bigla yadtu. Bigla siya, kiyahunitan siya lumawag. Oo. Bang hawnu, no? Hawnu in hipangtapal. No? Hawnu siya kumawa' hipangbayad niya biya' yaun. So, pasal sin amun way niya magtuy tiyali na di' niya hi-solve, no? Atawa di' niya solve in problema. Ini in first, ha, in muna-muna. Yari, malingkat ini sulayan atawa hinangun. Oo. Ini pasal kiyapagbicharahan nila iban sin bagay niya magbayad siya bulan-bulan. Pero way niya isab amun natali na kaigan siya hinang. So, bihaun, ini kahunitan siya magbayad. Ha? Sa' yaun, kahunitan siya magbayad. Sa' awn siya hambuuk manjari hinangun para isab amun di' mainu-inu, iban amun laung ta kaingatan mismo, sin amun manga, no, biya' kita, no, siguru pa manga nagdurungug awn sa biya' ini situation. Di ba, bang awn kita, o, kiyapagbicharahan atawa nakajanji' kita ha tau, no? Meron tayong naipangako, may usapan, no? Tina kita ko sa ya man-agree, No, oo, agreement, sabut. Yan kita sabut, no, kabar bigla, bigla lang. Kasi, no, sabi kita, no, di natin alam, di ta kaingatan na yaun manjari hangka sasaat sadja magpinda in dagan sin kabuhi' ta. Bukun ba? Di ba? Bukun ka? No, manjari, anytime. Ha, kita' mu na isab yadtu, no, amun manga nag-happen biya' sawpama ha manga, di ba, amun manga naapektuhan sin manga, di ba, mangihula, no, in sobra bagyo, no, amun bagyo yadtu, in manga typhoon, di ba? Way nila yadtu natali, no? Siyempre, kita' mu, ha, nami sila manga, nami manga kapanyapan, nami manga ini, amun appliances sin ha lawm bay, no, manga sasakatan, kasi way nila yadtu, di ba? Misan mari ikaw, no, misan mari aku isab, bang mu aku asubuhun, di aku, di ba, di amun ini, di aku isab magtali bang unu in amun mangi', di ba? Atawa unu in hikakangi'. Oo, di ba, hindi natin iniisip yun na ano yung makasira, ano yung makadamage ng gamit na bibilhin natin. No, siyempre, in taliun ta, atawa in tiyatali ta, amun biya' diin siya makadihil, makatabang ha kabuhi' ta, no? Siyempre, biya' yadtu in amun mindset ta. So, pero yadtu sila, way nila yadtu natali, no? Way nila yadtu, kumbaga, hindi nila in-expect na dumatung yadtu. Hangkan na pagdatung, di ba? Kita' ta, no, in manga sasakatan biya' panayaman. Ha? Oo, piyag-anud. Nara sadja sin kuwan, no, sin tubig. Biya' panayaman. Ha, in manga kapanyapan. Hangkan isab bagay, no, ha adlaw ini, yadtu nga, no, amun, yan in pag-istoryahan ta. So, bihaun, na, balik kita muna didtu ha duwa magbagay yadtu, di' niya kabayaran in 100,000. So, namroblema, nagsusa tuud siya. Sa' awn siya natali hambuuk solusyun na manjari niya hinangun. Kaingatan mu unu yadtu, biyaytaan niya in amun bagay niya, amun tau kiyapamusan niya, biyaytaan niya. No, sinabihan talaga niya na bang baya' magbayad, ini sobra in baya' ku. Kasi di' aku mabaya' magkangi' atawa malawa' in pangandul mu kaku'. Ha, yaun hangkan na mabaya' ku tuud siya bayaran. Amu sadja tuud bagay, ini, yari in situation ku, no? Siguru pa manga nagdurungug, biya' yaun, bagay, no? Maas taymanghud isab, way nagpasaula-ula, no? Hindi tayo nagmamagaling, nagpatumtum sadja. Iban amun kaingatan mu, situation atawa kiyalabayan da isab sin kaibanan kātu'niyu, in biya' ini amu laung niya dagan atawa biya' ini problema. Ha? Ini bukun tuud solusyun in daganan mu, in tapukan mu, in amu laung niya situation, in problema ini. Kasi mas mayta' yaun, bukun bihadtu in biskay sin tau, no? Hindi ganun kabilis sa isang tao na makalimut. Especially, labi na isab bang in amun, siyempre, unu in piyabus niya kaymu, unu in pinahiram niya sa'yo is panyap niya. Ikaw kunu' isab, asubuhun ku, no? Kalupahan mu ba in panyap mu? Di ba? Kalupahan mu ba in panyap mu, bang amu laung niya in panyap mu, amu-amu ra kuman? Siyempre di'. Ha, siyempre di', no? Kaina mahinaat, ini, awn dihil kaku', no? Badju', t-shirt, dihil kaku' sin bagay ku malugay na. Pagbutang, no, kita' ku ha lawang biyutang. Kita' ku, "Uy, badju' ku tuud ini." Oo, malugay ku na liyawag. Sa' pasal sin halugay na sin paglawag ku, way ku nakita', way ku na kiyabatukan, pangalan ku nalawa' na. Pero, ini ha waktu kakitaan ku sa magbalik, kaingatan ku kaku' yadtu. Atawa ha waktu awn makapatumtum, no, ini sin panyap yadtu, atawa sin badju' yadtu, katumtuman ku sin awn aku biyadtu panyap. Biya', awn aku biyadtu panyap. Biya' da isab yan, bagay, yaun, sin amun bang awn magpabus katu', no, kapag may nagpahiram sa atin, siyempre, oo, sabihin mo na na hindi niya hawak, no, way niya yuulinan atawa wayruun kaniya, pero katumtuman yan sin tau. Kasi nga mayta', bang isab, no, amu-amu ra kuman. So, baytaan niya in bagay niya. Mabaya' tuud aku magbayad laung niya bagay. Kasi kaingatan ku kagunahan mu ra isab, importante ra isab kaymu. Iban, ha, di' aku mabaya' magkangi' in pagbagay ta. Iban amun, siyempre, no, mawala yung tiwala mo sa akin. Ha, yaun, iban amun, di' aku mabaya' isab, di' mu karungugan unu in daawa ku. Oo, bukun amun, bukun aku magdaawa pasal sin amun laung niya, bat sadja maka, di ba, alam mo yun, no, magpalusut. Oo, bukun laung niya, bunnal ini, no, kiyalawaan aku hinang. Ha, bihaun, ini magsukul aku, di ba? ini laung pa niya, magsukul aku ini bagay, no, natabang mu aku. O, ini mangayu' aku maap na inday ku, no, bang mahinang ta ba ini. Ha, pangasubu kaymu, ha, tanong lang sa'yo, pwede mo kaya gawin yun? Na, kasi mayta', yari sa ba, yari, tabiya' sadja, no, yaun isab. Kaya tamu, ini, bang kita mamus, atawa mangayu' kita tabang ha tau, bang kita mamus, di ba, pag may hiniram tayo sa isang tao, siyempre, bukun kaw makasla. Hindi ka mayabang. Di ba? Hindi kita hambugero, no? Kung si pwede gani, dol, akil, kuwan ba, no? Di ba? Taasi kita, taasi pa sa bueno, no? El mga palabra, di ba? Yung mga sasabihin natin, no? Yung mga sasabihin mo, kuwan yan, kalmado. At respetoso, di ba? Respetado, no? Yung dating mo. Kasi nga, ikaw yung may kailangan. Amu sadja isab, no? Ini, minsan, no? Awn mga waktu, amun makainu-inu ba, no? Bang amun time na, waktu na isab sin mag-uli kita, di' ku kaingatan, mayta' awn kaibanan, biya' amun makuwan kanila, no? Yung bang, alam mo yun, parang masakit para sa kanila. Ha? Ini tabiya' isab ba, siguru pa manga nagdurungug katu'taniyu, di ba? Pero reality, no? In kasabunnalan niya, awn time mag-uli kita, atawa magbayad kita sin amun, unu in biya' nakabus kita, minsan biya' madugal kita, no? Biya' yaun parang galit tayo, parang nasasayangan tayo, no? Ini, di ba, siguru lang isab ba, yari sadja, para kaku' sadja isab ba, bagay, no, amun subay mu tuud yadtu taliun. No? Hangkan na nga, bukun sadja laung niya in pagtagna' in taliun mu marayaw, no? Hindi lang yung panimula. O, minsan kasi akil, pakilaya lang kita prinsipya, akil lang kita tapensa, no? Hindi kita tapensa el tiene pa kuwan, tiene punta. No, may dulu. Awn tubtuban niya. Oo. Ha, labi na, no, bang kita nakabus ha bagay ta. Kasi amu na history sin duwa magbagay yadtu, di ba? Ini, namayta' tuud siya. Mabaya' ku hiuli kaymu. Oo. Ha, yaun, magsukul aku, natabang mu aku. Bihaun isab, mangayu' aku balik kaymu tabang. Yaun, manjari ba, bang sawpama, no, hibutang ta kunu', siguru 10,000. 10,000, no? 10,000, 10,000 ba? 10,000, no? In bayad niya bulan-bulan. Atawa 9,000 siguru. Ubus, medyo nagkaproblema, no? Mahina in usaha. So, laung niya ha bagay na manjari ba ini dumihil aku kaymu, tungaun ta na amuna kasi mahina in kuwan ku. Sa' magbayad na aku bulan-bulan. Kaya tamu sa ba, awn siguru tau, no, pa manga sila nagdurungug amun, awn nakapamus katu'taniyu, awn nakabus kaymu. Bang isab mari biyadtu in addat sin tau amun nakabus kaymu, ubus mangayu' isab, no, tumanggu, di ba? Hihingi ng palugit. Ganun yung approach, no? Biyadtu sa mamayta' mamichara kaymu, mahunit mari, hindi mo siguro, di ba? Di mo kayang tanggihan. No, di' mu sa mari mahinang amun, di ba? Di' mu tabukun atawa di' mu hatihun. Di ba? Yaun, nakarungug na kaw, atawa ikaw bagay, no? Nagdurungug biya' yaun, nakasulay na ba kaw, atawa nakatabuk na ba kaw bichara biya' ini? Nakabus kaw. Oo. Di ba? Nakatanggap ka na ng ganito. Nakabus kaw, kuwan, no? Ini, hibutang ta na panyap, atawa unu ka duun yan, no? Kagunahan mu hiuli, atawa sin. Ha? Ubus, ini baytaan ku sin piyamusan mu. Ini, depende na kaymu. Di ba? Depende na lang sa'yo kung unu mu hiuli. Wow. Di ba? Okay yadtu. Di ba? Makuwan yadtu siya, no? Marayaw yadtu siya dungugun. Atawa masarap sa pakiramdam. Pero ayaw mu kalupahi. Ayaw ta kalupahan, no? Yaun na, ini bukun saukat na namayta' biyadtu in tau, hati niya, kalupahan niya. Bukun. Ha? Kita' mu, in pagtabang niya kaniya, hati niya, piyalandu' na niya, no? Yaun, piyasobra na niya para kaymu in pagtabang. Kasi nga mayta', yaun, mabaya' tuud siya. Di ba, bang in tau, in maksud niya tuud, tumabang katu', no? Kapag yung tao talaga is yung motibo ay tutulong talaga siya, In pagtabang, kuanun na yan, magminsan na. Magminsan na. Amun sampay kaw laung niya. Ha, bang sapantun laung niya, amun sampay kaw na makakaun, makapaygu', amun katan na. All in one. Pang namu', ha kahawa sadja. Pero kaya tamu bagay isab ba, yaun pa manga nagdurungug biya' yaun, di ba? Yan, pag-ubus sin manga pila adlaw, ini limabay katu'taniyu isab, no? Manga pagsulay, limabay. Lisakan ku tag-isa na, iban 6 minit ha mayan natin in manga tuwan, manga dayang. Kabalikan ku isab ba, medyo mapasu'-pasu' yan, mapasu' biya' yaun in hula'. So, ayaw laung ta kalupahan, no? Yan, no? In magda tubig. Oh, yaun magminum mataud tubig, no? Okay ra manga minum kita manga soft drinks yan. Ayaw lang magpasobra, mas marayaw in tubig-tubig na. Okay? Unu, kahawa? Alright, siyempre, no, pag-text sadja kamu isab manga tuwan, manga dayang, ha, pa manga kabarangay ta, i-text niyu sadja in RSK space ngan niyu iban sin location bang kamu hawnu pa isab manga mabasa iban mag-greet natu'taniyu. Ayan, assalamu alaykum, Utu' Mubin, ha? Alaykum salam isab kaymu yan, ha? Duun 0938. Ay, hello, shout out isab, hello. Duun ha avid listener ta ha Guiuan, no? Ha Tumaga. Kamusta, sir? Ha? Ini, oo, iban duun ha Bihing Tahik, no? Ha Rio Hondo. Ha Fish Pond, no? Barangay Rio Hondo. Kamusta kamu isab duun? Kaya tamu laung niya bagay, ha, yaun in unu-unu katan ini asal sa awn tubtuban. Di ba? Oo, kaya tanta yan, ha, awn manga tubtuban. Amu ini in pangasubu atawa unu laung niya in hinangun mu atawa unu in hinangun ta. Ha, oo. Ini siguru pa manga nagdurungug, ha, yaun nakasulay atawa ini, awn na isab kiyalabayan. No, in amun manga biya' yadtu kuwan. Biyaan laung niya situation. Unu in biya' manga, biya' diin niyu, no? Oo. Unu in biya' manga strategy atawa unu in biya' manga hinang niyu para isab biya' manga laung ta kaubatan atawa kiyaubatan. In amun manga piyagkananaman. Manjari kaw mag-text pa 0916-296-6625 atawa ha 1116 DXAS, Your Community Radio Facebook page. Magbalik in program pag-ubus sin pila kalangan. Standby! way tuud tumtumun, way susun ha unahan. Mapiyabuling kapahinan, sakit sin pangatayan, tuyuan ku higangan, ampa kaw kalupahan. Di' ku lupasun in luha ku, tumuha pasal mu. Lumawag bayangan aku, lumasa pa baran ku. Sariwang kaw mamutawan, lumawag na kaw tunang. Kaluduan mu kananaman, bang miyadin in sakit sin magkasagdan. Bang miyabuling kapahinan, sakit sin pangatayan, tuyuan ku higangan, ampa kaw kalupahan. Di' ku lupasun in luha ku, tumuha pasal mu. Lumawag bayangan aku, lumasa pa baran ku. Sariwang kaw mamutawan, lumawag na kaw tunang. Kaluduan mu kananaman, bang miyadin in sakit sin magkasagdan. Oras na, Zambasulta! Lunes hanggang Biyernes, alas 7 ng umaga. Balita, impormasyon at inspirasyon. Oras na, Zambasulta! Mga lolo at lola, mga senior citizen tulad ko, nagpapaalala ang National Commission of Senior Citizens o NCSC tungkol sa Senior Citizen Data Form o SCDF. Ang SCDF ay ang opisyal na registration form para sa ating mga senior citizen. Ito'y naglalaman ng mga personal na impormasyon, kalagayang pang-ekonomiya, kalusugan at mga kasanayan ng senior citizen. Mahalaga ito para matulungan tayo ng NCSC. Sa pagpaparehistro sa NCSC, makakasali tayo sa mga programa at aktibidad na makakatulong sa ating kapakanan. Responsibilidad nating magbigay ng tamang impormasyon para matugunan ang ating mga pangangailangan. Kaya, mga lolo at lola, magparehistro na sa NCSC. Kung kayo ay nahihirapan sa pag-fill up ng form, pwede kayong humingi ng tulong sa inyong pamilya o malapit na kaibigan para sa mas maayos at masayang buhay bilang senior citizen. Magparehistro na. Bisitahin ang inyong lokal na opisina ng senior citizens para sa iba pang impormasyon. Bumisita sa ncsc.gov.ph at magparehistro na ngayon. Ang paalalang ito ay hatid ng 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Siyulan ku in ngan mu ha labayan, ampa mu inda pagkakitaan. Siyulan ku in ngan mu ha tandawan, ampa ta kaw inda di' pagkalupahan. Waktu ta, manga tuwan, manga dayang, no, lisag 12 iban 47 minit ha maynaat ini, masi-masi na kamu isab nagdurungug ha Radyo sin Kawman di ha 1116 DXAS, your community radio. Aku Yuto Mubin, magbalik, no, good morning, salam isab pa manga first timer, no, siguru pa manga sila isab ampa nakahapit, no, oo. Yari in program ta isab, manga tuwan, manga dayang, siyempre, no, in DXAS, hambuuk ha manga non-profit, non-commercial radio station di ha Zamboanga City, amu na ha lawm sin kayman tag 7 tahun. Nag-ooperate isab in station, no? Hambuuk kita isab ha manga regional station sin Far East Broadcasting Company. Okay, siyempre, manga tuwan, manga dayang, ha, balik kita isab didtu ha manga kabarangay ta. No, amu ini way pagbati' laul, ha, adlaw-adlaw isab siguru. Yaun amun kuwan ta isab, ha, panawag-tawag ta tu kahapun, di ba? Ini okay, okay lang, ha, minsan di' niyu isab hi-announce atawa in update, no? In pag-update niyu isab na ini, nakadepende kaniyu, no? Bang nahinang niyu da isab, no? Kasi sambat nga, yaun, in pagkasi, no? Maawn bang awn paghatihi, iban, siyempre, in paglasa, maawn yan, no? Iban, siyempre, no, in pagmaap-miapi, in amun laung niya, pagtabang-tabangi, di ba, in pagtutulungan, amun gumuwa' tuud yan siya ha waktu, no? Biya' sin amun situation ta isab bihaun, ha, ini minsan in manga leader natu' taniyu, yaun na, nangangayu' da isab tabang, no? In manga official, no? Natu' taniyu yan. Nangangayu' da isab sila tabang na ini bang biya' diin amun karihilan atawa kasulusyunan. Kaya tamu isab bagay, yaun, bunnal niya, awn adlaw, awn manga waktu, kasakitan kita. O, awn isab manga waktu, awn isab manga adlaw na yaun, maawn in di' pagsulut. Oo. Ini ayaw pa ka laung niya in dugaing tau, minsan in magtaymanghud, minsan in pamilya, no? Maawn da isab in di' paghatihi. So, normal siya. Amura kuman isab laung niya, in di' siya mahinang normal, bang amun ini sambat pa nga, no? Makalandu' na atawa sobra na tuud. Yaun kasi, kaya tamu, yaun, bang amun laung niya makasobra na, ha, ini amun di' mu na taliun in amun laung niya, awn da isab, subay mu dihilan. Ha, kumbaga, subay mu dihilan due date atawa deadline. No, bang mu kasi pasaran, biya' ba pali', di ba? Bang in pali', yaun hangkapitu, duwangkapitu na. Siyempre, ha? Di' ku na hi-story kaymu isab, ha? Yaun, kaingatan mu na. Unu na in dagbus niya, unu na in hamut niya. Ha? Kasi di' mu siya, kumbaga, di' mu siya ginagamut, no? Di' mu siya ubatan. Hangkan na nga, no, yadtu in marayaw atawa in piyapangayu' nga katu'taniyu na subay tuud paawnun in amun laung niya, ha? Awn ba tumtuban? No. Normally maka-react kita, normally mangdada kita, ha? Yaun, awn aku ini hambuuk kakilahan. Grabe. Oo, yaun, tagna' isab, no? Tagna' yadtu. Grabe siya magpangdada. No, mangdada yan siya. Di' kaw asipun, di' kaw yaun amun baytaan, no? Basta di' magpakita' kaymu, yaun wayruun contact, wayruun pagpahati, biya' yadtu siya mangdada tuud siya. Sa' yaun ini paabutun niya sadja yan manga duwa adlaw, tu adlaw, siguru in pinakamalugay na tuud hangkapitu. Ha, pag-ubus yadtu, magpakita' na yan balik. Gumuwa' na yan balik. Tawagan na kaw balik, asipun na kaw niya balik. Ubus, ini, naasubu siya. Laung niya, mayta' yaun, di' kaw laung niya magtaw sakit atay, atawa bang kaw laung niya magpangdada, magtuy, makakuan da kaw magbalik, no? Ini, mangasip da kaw magbalik. Laung niya, ini, tau kita. Makananam kita isab, no? Siyempre, awn manga waktu, awn manga, ikaw kunu' isab, di ba? Yaun, mamayta' kaw kaku', mangi' parasahan mu. Pag-ubus, ini, kiyasayuhan mu na lang, atawa kiyaingatan mu na sadja, yadtu awn piyanaw, iban sin dugaing tau atawa dugaing bagay. Ikaw kunu' isab, sawpama bagay mu, atawa, di ba, kakilahan mu. Nangayu' kaw tabang, iban pag-iyan kaymu, busy tuud aku, di' aku makaratung, di' aku ini makaguwa' ha bay. Oo, mangi' in parasahan ku. Pag'ubus, ha way piyagtuuran, kita' mu, okay lang sana bang nakapag-back kamu ha gitungan dan, at least, ini, sibu'-sibu' kamu na, amu na kiyasayuhan mu na. O, sa' amu laung niya, way niya kaingatan sin kita' mu siya. Di ba makapangdada' yadtu? No? Yung bang sasabihan ka na, "Hindi ako makapunta, no? Busy ako, kay maluyu ta sinti." Oo. So, ikaw naman, ikaw isab, siyempre, pasal sin amun dayaw mu, oo, masusa ra kaw isab, di ba? Bang ini, bang ikaw isab tau, di ba, marayaw in pangaddatan, makakuan kaw, no? Amun, di ba, yung reaction mo, maapektuhan kaw. Ha? Makananam kaw isab, bang in, kita mu, bagay bang kita, yaun amun, bukun siya hipag, siyempre, di' mu ini isab hisilawak pa katan tau sin ikaw marayaw tau, parang wala naman atang ganun, no? Di ba? Awn ba? Ha? Amun ikaw na mismu in mamayta' pa tau na, "Aku ini marayaw tuud." Na parang, hindi everyday. Bukun adlaw-adlaw ta yadtu pagkarungugan. Pero, yaun amun ini kamaumuhan niya, in, siyempre, in dugaing tau in mamayta', no? Amun makabayta' sin ikaw marayaw tau. Pero, yadtu nga, no? Amun nagdada siya. Kita' niya, biya' na, oo, awn iban dugaing manga bagay. So, ini, biya' yadtu addat niya, no? Mag-react tuud siya. Hipananam niya tuud kaymu sin siya nangdada. Sa' yaun ha pangdada niya isab, di' siya magdugal, no? Hindi siya galit. Kuwan lang, no? Di ba? Amun, biya' ba? Amun, ikaw, nagdurungug, biya' diin kaw mangdada. Bukun yadtu dugal. Ha, gam man nga, yaun bang in tau nangdadada yaun, ha, siya in kiyasasakitan. Di ba? Tayo yung maluya. Ha, kita in amun malamma. No, so dugaing in pangdada, iban sin amun diyudugalan kita. Dugal ini, kuwan tuud, di ba? Amun sampay sumakat na in kuwan, ha, in blood pressure. Ha, yun yung kuwan, yun yung galit ka. Pero yung pag nagtatampo ka, kuwan lang yan. Ikaw in mismu, ikaw in makananam luman, ikaw in biya' manga, kita in kiyasasakitan. So, biya' yadtu siya, biya' yadtu siya klase tau. Bang siya magpangdada, no? Amun, hipananam niya tuud kaymu sin mangdada siya. Sa' pag-ubus yadtu, amun ini dihilan niya sadja kuwan. No, nakadepende isab ha bang unu in situation. Pero dihilan niya tuud yan time na amun kaulian siya. Oo, kasi di' siya, wayruun laung niya, no? Wayruun da. Way makawa' ta. Ha, iban, biya' diin ma-solve in problema atawa biya' diin yaun maawn in, amu laung niya pasugpatan pa, bang sige-sige mu lang yadtu. Iban bukun kita ini bata'-bata' na. Oh, kita' mu sa mas marayaw pa nga in bata'. Ha? Mangdada, magkalu, 5 minit, no? Ayaw manga 5 minit, no? Siguro manga 10, manga ini 30 seconds atawa 1 minit da. Magtuy makuan da, no? Kaulian. Kalupahan da yadtu. Kasi mayta' yaun, normal lang yadtu, ha? Amun, kumbaga, ini, iyuusal mu sadja, no? Taman function lang, di atun emotion, kay amun awn time, makananam kita tuud pangdada. Oh, awn lang tuud isab. Ha, di ba? So, ini, oy, yari, 51 iban 27 minit ha maynatin isa, manga tuwan, manga dayang. Hello, ini RSK, hi Al Ad. Dayng ha Zamboanga City, no? Laung niya, "Assalamu alaykum pa katan nagdurungug sin Radyo sin Kawman. Ha, magkamaya' kitaniyu katan, ha, mag-ayad-ayad sin baran, malugay-lugay na isab kami utu mobs. Ampa nakaukab sin radyo, ha sabab sin mataud piyagkabisihan, hinang, di pa ra awn pa isab radio namu', makabatuk pa isab AM. Mag-request kami kalangan, amun bituanan, no? Shukran, magsukul, Utu Mubin." Ayan, magsukul isab, ha. Ini kanila, no? Duun kanda Al. Oo, Al Ad. No, amu sa, di ba? Yan nga, yan din awn time, no? Amun ini malingkat ba bang mangasubu. No, kasi bunnal yan tuud, ha waktu biya' yaun, no, yung panahon ngayon ba, no, mabilis, madali, pero in amu laung niya, in hibalik mu isab, atawa in hibayad mu isab, amun in time. No, in waktu. Grabe in amun pagka-busy. No, mataud waktu ini in kagunahan. Yun. Oo, oo. Maraming oras at panahon yung kailangan, no? Siyempre, ha hinang, di ba? Bihaun, tagna' yadtu bang lisag 5. Ini gumuwa' kaw, muwi' na kaw, lisag 5, no? Ini siguru manga lisag 5 iban 15 minit, di ba? Atawa ibutang ta na lisag 5 iban siguru pa manga mastal, di ba? 10 minit, pa 15 minit, no? Tagna' yadtu in biyahe. Makauwi' na kita magtuy, no? Makapahinang. Biya' yaun, ha? Yaun ini mag-abut pila. Ini kaku', yaun ha distansya namu' di ha paghihinangan harap pa bay namu'. Ini manga hangka jam iban amun pinakamalugay na tuud, no, hangka jam iban 20 minit. Harap madtu pa kuwan, pa West Coast. Oo. Ini kamu, di ba? In biyahe biya' yaun, ha? Hangkan na isab, ini, di' ta da isab ma-blame in manga nagbibiyahe, no? In manga tricycle, in manga jeep, oh, di ba? Kasi grabe din in konsumo atawa in gas, no, atawa in gasoline, no, kasi makuan, mahalga'. Mahalga'. No, so hangkan na nga, subay tuud ini kita isab makahati atawa subay ta isab hatihun iban ingatun muna ba'gu kita isab amun laung niya mag-react atawa ini in amun mangdada kita. Okay? No, so hangkan na nga bagay isab ha adlaw pa adlaw, yaun subay maawn tuud in amun laung niya, ha, pagpahati. O, biya' sin amun duwa magbagay yadtu, di ba? Ini bihaun, way ra napinda. Ini masi ra in parsugpatan, no? Way nabugtu'. Wayruun laung niya amun ini way di' paghatihi kasi mayta' yaun sibu'-sibu'. Ha, amun yaun in amun dihilan waktu amun makapag-story, ha, iban amun makapagpahati pahambuk-pahambuk, pakanya-pakanya. Kasi amura tuud yan. Ha, ini simple. Ha, simple. Sa' di' ta magtuy amun matali, atawa di' ta magtuy siya mausal, no? Kasi nga, minsan, yun ba, no? Yung, ano yung mga simple, yun yung parang mahirap gawin. Na, kita mo? Ha? Simple. Bang sawpama, ini ikaw in nagkanat, no? Ikaw in nag-usal, ikaw in magmumus. Simple. Sa', di' ta yadtu basta-basta mahinang kasi nga minsan, na, ano yung madali, yun yung mahirap gawin. Oo, unu in amun maluhay da sana hinangun, sa' di' kaya. Di' ta mahinang, di ba? Hangkan na nga yadtu, ha, ini, in amun solusyon, di ba? Biya' ba sin hihinang biya' yaun katu'taniyu, no? Di ha daira, no? Sin Zamboanga City. Oh, ini makakuan da isab ba, yaun, amu laung niya, makarihil ba kuan, no? Ini, makakaan da isab pangatayan. Kasi mayta', siyempre, Ha? Kaingatan mu in amun manga tau. Yaun isab laung ta, no, ha posisyon, amun naglalawag, ha, yaun solusyon. Kasi bang in problema bagay, no, balik-balik na. Di ba? Subay tuud awn nahinangun para makuan siya. Di ba? Para ma-solve. Di ba? Para mabugtu'. Di ba? Amun in pagbalik-balik yadtu. Oo, bang ikaw balik-balik pagkalawaan, ha bang hawnu mu pagtawun, atawa ha pagtatawaan mu, sige-sige, atawa daran-daran magkalawa', subay ikaw awn hinangun. Kasi bang mu pasaran sadja duun lang, balik-balik yan. Next time, malawa' na isab. Ha? Subay kita awn hinangun, subay kaw awn hinangun, no? Para mabugtu', iban di' na magbalik-balik. Subay kita awn hinangun. Okay? No, hangkan na bagay isab ba, adlaw-adlaw, ini ba na waktu ini, yadtu isab in biya' manga maniyu'-tiyu', no, patumtum kātu'niyu ha, dii, ha program ta sa Radyo Sin Kaumahan. Okay, so, yadtu isab ba muna, yari laung ta in biya' manga pila ka langan, magbalik pa in program ta pag'ubus sin pila langan-langan, dii ha way pagmiskin, way pagdayahan, Radyo Sin Kaumahan. Siyulan ku in ngan mu ha labayan, ngan pamunta. Las na ku magturun, o dayang ku, ikaw in kaasahan ku. O dayang ku, kalasahan ku. Balik kaw, mari pa ray ku. Bang awn dusa na hinang ku, mangayu' ampun maap kaymu. O dayang ku, kalasahan ku, balik kaw, mari pa ray ku. Bang awn dusa na hinang ku, mangayu' ampun maap kaymu. O dayang ku, kalasahan ku, balik kaw, mari pa ray ku. Bang awn dusa na hinang ku, mangayu' ampun maap kaymu. Mangayu' ampun maap kaymu. Inday. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kaagapay, kaibigan, kabarangay, ito ang radyo mo. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes Radyo Komunidad. Siyulan ku in ngan mu ha labaya. Waktu ta, manga tuwan, manga dayang, no? Time check. Lisaw yang putag isa na, ibang kapatan, tag 2 minute hamay natin niya. Okay ra. Okay na kamu duun isab, yan, no? Ini, ito isab in manga kalangan para ha manga kabagayan. Kaya tamu, bagay, no? Yung, okay, di ba? Wayruun mas umokay. Na, bang mu ini amun kompleto. Iban pahatihun mu. Di ba? Pahati mu, mas mataud ini amun naawn na way kasinaghati. No, bukun marayaw in ka-explain, no? Atawa in kabayta', yaun atawa ini tiyali' ta na sadja na kahatihan da kita. Kaya tamu, depende kasi ha tau. Oo. Bang awn kaibanan, no, bang siguru biya' kan utu' mu bin. Aku kasi, tau, bang awn sawpama hibayta' kāku', ubus, awn waktu, awn adlaw, ini, kuwan yan. Automatic yan, no? Tumtumun ku tuud yan. Bang mu aku baytaan, sawpama magkita' kita kunsum. Oo, so kunsum ini nakakuwan na yan siya magtuy. Ha, Pikit na yan siya magti ha pikilan, no? Di' ku na yan siya basta-basta kalupahan. Kasi nga, ini, awn kasi manga tau biya' yadtu. Awn na sa manga tau, ini subay balik-balikun. Subay balik-balikun, baytaan, iban patumtuman, ini para di' niya kalupahan. Oh, in manga klase isab sin biya' yadtu tau, bukun yadtu amun, bukun katan, ha. Ini bukun sa yadtu katan na, yaun hati niya, bukun sila interesado kaymu, atawa bukun kaw mahalga' kanila, bukun. Awn lang kasi kaibanan biya' yadtu, ini ha taud sin ini tiyatali' atawa hihinang, yaun awn time, di' na kaingatan bang unu in unahun atawa unu in, ini, mahinang na siya kuwan, panglulupa. Oo, yaun, nakasulay na, kiyasulayan mu na, ikaw, no, mismu bihaun na nakikinig. Kiyasulayan mu na, na mismu ngan sin asawa mu. Atawa ngan mismu sin tunang mu. Oo, atawa in partner mu. Atawa hisiyu na in mas, amun, masuuk tuud tau kaymu. Ha? Mismu siya na. Kalupahan mu in ngan niya. Nakasulay na kaw biya' yadtu, nasubukan mu na yun, na mismo yung taong araw-araw mo nang kasama, no, katabi mo palagi, pero makalimutan mo yung pangalan niya. Nasubukan mu na yan o naranasan mu na yan? Awn aku kakilahan, no? Biya' yadtu nag-happen kaniya. Yaun. Biya', minsan siya kiyublaan da isab. Ha? Kiyublaan da isab siya pasal mayta'. Yaun, awn kasi manga tau, biya' yadtu, sobra taud sin amun tiyatali' nila, hihinang nila, no? Amun, bang ha Bisaya pa, no, amun niya magsinagul, o maglamud-lamud na, kuwan, no, yaun. Di ba, magka, ini, gumun na siya, no, amun makuwan na siya ha pikilan. Akil, hindi na kuwan, hindi na, oo, hindi na organize. Biya' yadtu, ha. Ini, kiyasulayan mu na yadtu. Pasal mayta' bagay ya, yaun. Hangkan na, mas okay tuud ini, in mamayta' kita. No, in magpahati kita. Iban, amun, kaingatan mu kasi, di' mu siya tauun, palugayun, ini bang manjari magtuy mu siya sautun atawa dagmitun para ini makuan magtuy, no, amu laung niya maurul pa, iban ma-solve siya magtuy, no, bukun mu siya pasaran lang. Ha, bukun mu pasaran. Hangkan sa bagay pa manga nagdurungug biya' yaun, no, unu-unu man in biya' manga situation, atawa amun way ta way kita nagniyat na dumatung ini, no, awn manga pagsulay isab katu' na ubus awn kita manga kiyajanjian atawa awn kita manga ini kiyapaminan bichara, amun ha manga waktu yadtu biyayta' ta way problema. Pero bihaun bigla' sadja, no, awn dimatung laung niya situation, amun di' ta siya isab, ha, ini subay ta unahun, no, atawa hi-solve muna ini. So, awn ba time maluman kita atawa di' ta kaingatan biya' diin siya hibayta', no? Kaya ta mu bagay mas marayaw in bayta', di ba? Ini kahunitan ku mamayta'. Sa' awn na nga yaun amun ini in kasabunnalan, di ba? Mas maluhay yadtu. Di' na kaw magtali kasi yun na yun eh. O, so, bang sawpama di' kaw makabayad, ha? Di' kaw makaratung, di' na kaw maglawag pa, di', awn kasi kaibanan, tabiya' isab yaun na, awn kaibanan kasi, magtali pa sila sin unu in daawahun, di ba? Ano pa yung ibibigay nilang rason, di ba? Minsan kasi awn biya' yadtu, ini magtali sin unu in manjari hi kuwan, hi dihil laung niya, daawa, no, atawa reason. Ini mas kahunitan kita, no, mas kahunitan pa kaw sin biya' yadtu kasi magtali pa kaw bang unu in hibayta' mu. Para laung niya utu' mu bin di' ba mangdada', no? Mas para kaku', no, ini bang in tau kahatihan niya kaw, iban bang in tau isab yan laung niya malaum in panghati niya, iban kaingatan niya, no, takapanghati siya. Di' yan mangdada' isab bang kaingatan niya in amun situation atawa in daawa mu isab mas importante, kahatihan niya yan, tantu kahatihan niya yan. Okay? So, manga, yadtu isab, malingkat in amun story topic ta yadtu, kabarangay, no? Bang kamu isab awn, na, oh, balik ku isab, bang awn manga mabaya' niyu hi-comment atawa hi-text katu', no? Pwede niyu ra hipara isab mawn pa cellphone number ta, open da yan, no? Kunsum, mura-murahan makabalik isab, makapag-meeting-meeting kita. Biya' yaun, aku isab mamaid na. Maawn in pagkasi bang awn paghatihi. Way pagmiskin, way pagdayahan, sibu' kitaniyu kiyaulungan sin Tuhan, way dakula', way asibi', Tuhan di' magpami'. Kamaya' kamu daran, nayad-ayad sin baran, aku isab utu' mu bin, magsukul, mangayu' aku kamaapan, ampun isab bang awn biya' manga himumungan, kabtangan laung niya biya' limabi, no, ini limiyu. Way isab nag-iingat-ingat in taymanghud anak niyu, nagpatumtum sadja. Mura-murahan makabalik kunsum, same time, 10 iban tunga' pa 12 dii ha 1116 DXAS, your community radio, yari in program ta Radyo sin Kawman. Kamaya' kamu daran, ayad-ayad sin baran. Mahuli magsukul. Wassalam. Please forgive me, my love. I just want you to know you're always in my heart. Awn hambuuk babai in lingkat wayruun sali'. Mamanis bang kumatawa, niyat sin pangatayan, suratan ku siya. Babai lanjang-lanjang, in lingkat sarang-sarang. Lugay ku ha panaw, ampa ku hidayang kiyakitaan. Inda, baytai aku bang awn nakatunang mu. Pasal in aku ini awn baya' kaymu. Bita' na kaw dayang paglimunan. Niyat sin pangatayan kita hangkasuratan. Janji' ku kaymu labi pa Tuhan. Lasahun ta kaw, minsan kaw bituanan. Babai irum-irum bang manaw na titirung. Mamanis bang umuyum, hangkan hidayang masikut iyutumtum. Babai lanjang-lanjang, in lingkat sarang-sarang. Lugay ku ha panawan, ampa ku hidayang kiyakitaan. Inda, baytai aku kita hangkasuratan. Janji' ku kaymu labi pa Tuhan. Lasahun ta kaw, minsan kaw bituanan. Inda' baytai aku, bang awn nakatunang mu. Pasal in aku ini, awn baya' kaymu. Kita na kaw dayang paglibunan. Niyat sin pangatayan, in kita hangkasuratan. Janji' ku kaymu labi pa Tuhan. Lasahun ta kaw, minsan kaw bituanan. Lasahun ta kaw, minsan kaw bituanan. Aku ha lam na, amait na aku lasa, mitudu ka masi, mariyum jantung ku. Bang miyapay kasaan ku, please forgive me, my love. I just want you to know you're always in my heart. Bat na in tuyuan ku nalilungay, kamemon pangintuman ta duwa, ngampun ka bang iya sa' di' Since 1948, the good news of Jesus Christ goes out to Filipinos across the islands and around the world. FEBC Philippines, until all have heard.